Bağaşar Tursunbayulu, akın, bir neşe respublikalık, oblıstık jır müşayralarının jeñimpazı, jüldegeri. Jarma. Men jürektiñ gaşık tausın tıñdadım. Menden özge kim estisin muñzarın? Mana öñkär dünyemen terbelgen, sezdim sonda şumak şumak şır barın. Akşa bettiñ nur sepkende ek uşı, begzat eken dep turasın bolmısa. Meniñ ıstık mahabatım alğaşkı kim biledi? Bälkim sonday soñğısı. Kınarat ba? Kınarat da bar mende. Asıl murat kol bulğaydı äwdemde. Sargayumen soñğı demi özülgen sağınıştın keudemde. Men sonda da bir oylamay turalman. Ey nurlarman, olarman, izgiliktin jolun mağan nusqağan. Tengdesi jok bir Allah. Sağınıştın mıñlı ekenin bilsem goy. Tük oylamay, tük sağınbay jürsem goy. Men tegi äbden sağınamın saparda, töleğeninin soñın erip jürsem goy. Sağınıştın zarlı ekenin sessemşi. Sen de mendey bir sağınıp körsenşi. En ardaqta sezimdermen ot keşip, sәулем mağan kelsenşi. Sağınudun kasıretin bilmeppin. Mümkün menin janımdan sen mün öttün. Sәулем, mağan sen kereksin, kereksin. Men degen bir kapastağı tünekpin. Sağınıştın ləzatın bilemmen. Eşten emes mına qalam tünergen. Екеуміз қосылғанда бұл жырды өзің оқып күлемін. Жарма. Көзді көрдім көңілімді оқыған. Жан шыдайма el jeremey turmauğa. Sözde istedim peyiline jok kümen, bolam eken sezimde de buldauğa. Menin aqım seninin artık deysin be. Sen jarıksın, men jarıkka qaşıqpın. Sağınışsın, muñın, sırın men uqqan, janı bölek sağınışıma asıqtım. Sağan sırğa öleñimde mən bölek, oğan uyqas, sözde terip äuremen. Күнмен бірге келемін мен дөңгелеп, шай ішейік, және әрине балменен. Жүрек сөзі көңілдердің емдеген, құшақ-құшақ, үміт күлі қолымда, өлең, өмір, достықтың ең асылы бәрі сенің жолында. Мен іздеген сен шығар деп сол бақыт. Ең ардақты сезімдермен от кештім. Мақтау айтып, сөзбен ойнап көрбем, Менден артық жақсы қыздар көп дестім. Болсын мейлі, хан қызындай көп ару. Әлгі дертті мен өзіммен емдедім. Алғаш көріп, ұғысқанда тілсіз ақ сүйер жарым сен дедім. Шаңырағыма жасқанбай кеп қонқұсым. Ниет қылдым, құтым, көркім өзің деп. Сапар алыс, жақын болсын Тәңірім, бізге сабыр бергей тағы төзім көп. Соңғы рет еске алу. Мен соңғы рет еске алайын өзіңді, еске алайын сенің мойыл көзіңді. Естеймісің тың болмаса көрмесең, тұңғиықты жарып шыққан сөзімді. Сәуле қонған ажарыңа қараман, алыссың сен көзден және санадан, алыссың сен өлеңменен ендігі, алыссың сен ғайбат сөзден бұрағын. Көрмейінші енді сені түсімде. Еске алатын ендігі жоқ күшімде, сенің бақыт құшуыңды тілеймін, өзім асқан бақытты болу үшінде. Енді сені тербетпеймін жырыммен. Қордаланған сөзім қанша бүлінген, қарсы алмаймын, сен де күтпе жолдардан, қарсы алмаймын таудан өзген гүлмені. Сен туралы, салмай менді әнді де.
бөтенмін мен. Бөтенсің сен мәңгіге, енді ауылға барған сайын сен жайлы жеңгеме де тарқатпаймын әңгіме. Басқа жанға бағыштаймын сораңды. Сен жайлылар ақ кебінге оранды. Осы өлеңмен танысқан соң жеңгем де сен туралы сұрамайтын болады. Ұмыт, қалқам. Ұмытамын барлығын. Анашымда қайташады сандығын. Қайта бүктеп орнына қояды саған арнап әзірлеген жаулығын. Жүрегімде жаңа сезім бүрлейді. Ойламай-ақ, сен де мені жүрмейлі. Өлеңімді оқыған соң бір ару, кейіпкерін кім дейді? Мен не дейін? Қатты сасып, қысылам. Өтіп бара жатып, одаққасынан. Бұл өлең ғой, және көркем шығарма, қиялдағы кейіпкер деп құтылам.